Amos chapter 5 verse 12 to 15. Tamni hunba norokni sumsa busuk kubang te busuk samung saya khlaika ang sawai mano. Norok borok kaham rokno hanang pinang khlayo te rang chalayo. Duglamo bigra rokno sak nangya khlayo. Aboni bagai sian korong borok khe abo hai jorao siring siring tongo. Tamni hunba jorale hamyaba. Norok thangai tongoi mana tei kahamni uklogo se rikthadi hamyani uklogo ya. Haike kubui no norok sama hai phankarak subrayong kaidor norok bai tongnai. Hamyano selengdi te kahamno khe hamjakdi. Kamiyongni duglamo bo soini samung khlaidi. Haike Kaplaisa subrayong kaidor Josephni yogoi tongroknai bosongrokno khairokna phano tongo. Amen.